Ve shabiki ũngĩ ũkũlĩtye, how long should sex last? Just the normal rounds. Akũlĩtye alĩte ũteke ĩvinda ĩana ata? O round ila sya kawaida. I think nĩtwaisye ala ĩngĩ nĩ kũtegemea. Nũndũ, na nĩ tricky nũndũ ve aũme aingĩ mendonywa syĩndũ kyaũ nĩ kana ekale mũno e proof mũndũũme. Wĩ proof ũmũnthĩ. Na wĩvalũka. Na ũnĩ wĩtw'ĩka wa ndawa, ivyao sya alevi. Ũkethĩa ũtanyw'ĩte. Ũtanyw'ĩte ndawa ndwĩ ũndũ wĩka. Na wĩvika vandũ ĩthĩa ona ũnyw'ĩte, ndwĩ ũndũ wĩka. Nũndũ sya kwananga system. Ngũlasya mũndũ ũnywa na mũka akathi kana girlfriend akathi, mũndũ ũsu aile ũtetheka serious. Aindi wa ũmwe anywie, etiwe mwĩ mũndũ mũka na anywa aendete. Anywa aendete, aithea mũndũ mũka ndevo. Na avanga kwĩnũka. Yu ethĩwa stage. Ĩĩ. I can imagine. Aũngeme stage na ambe onala. A faint. Yu yatw'ĩka maũndũ angĩ mwana ũyũ wa kyaũ. Ĩĩ. Masicha nde maĩkwona mena thĩna, lakini ve vandũ mekwona kyaũ. Ũngamĩte mbaya sana, seriously. Aibu gani hiyo? Kote ũthũku mũno. Syĩndũ isu ti nzeo. Ĩĩ. But twĩasya atĩ, mindo, no moya ĩtaĩle yaĩle ũtekyo ĩvinda ĩla kĩla mũndũ kanisa nũndũ mũndũ wĩana vinya, nũndũ ne prepared. Na nĩw'o twasya ĩ, ona wakua ĩvinda ĩnini, vai thĩna. Thũmũai mũsyoke ĩngĩ. Ĩĩ. Mũkue ĩvinda kyaũ, ĩvinda ya kelĩ ndonya ũkua vaasa, kana kyaũ. Pia aũme nĩmaĩle kwĩ train. Mũno mũno aũme nĩmaĩle kwĩ train ũkethĩa nĩwamanya o ĩvinda yĩmwe nĩũtonya ũkuitha ũndũ ũketela mũka ũu akavika. Syĩndũ, o syĩndũ sya mũthemba ũsu. Na mũka pia memanya nũndũ amwe namo mavika, nĩmatanĩsya na mũũme. Aimwĩa nini nini, ayambĩĩa complain. Yu jamaa nake nĩwĩsĩ nĩndĩ wĩ ĩla anko. Ĩĩ. Yu ĩtha vena thĩna. Kwoou, syĩndũ ii twĩasya ĩ, sitina, you need kwĩthwa specific measure. Tũtina kwasya ĩ mũndũ ũmele kwĩkala ndatĩka 5, ndatĩka 10, ndatĩka 15, ĩtegemea nũndũ wĩ na vinya, ũndũ wĩ prepared, na twasya ti kĩndũ kyaĩle kũ stress. Yep. Ona ũkambĩĩa o mĩtũkĩ ũkamina. Thũmũa vanini nũndũ wa mũndũ waku ũmũ prepare. Saa ingĩ nũtonya nthĩ ona mũndũ waku ekwendaa oou nũndũ wa ĩvinda yĩla wĩ. Maybe ĩvinda yu ndee na appetite. Kwoguo ndatĩka isu syaku o nini, nĩwatana nũndũ wekata. Nĩweanĩwa, nĩweanĩwa, we nĩwathũmũa. Ndendaa o kũũtethya in another way. Kwoguo manya seasons. Lakini mũno wetha wĩ mũndũ ũmwe manya season ya mũkau. Nũndũ ve season ya mũkau yĩtawa kwa kĩsũngũ ovulation. E season ĩsu wĩthĩaa ona syĩndũ isu round isu syĩ nĩmũweta taasa. Wĩkũna wĩthĩe ndanesa kwambĩĩa. Wĩvasyoko ĩngĩ. Syoko boy. Kwoou yu maĩle, na nĩ twĩkalĩte twĩasya all through ĩ. O ũndũ mwaeaa ngewa nzeo mũyĩvaa mũkae, endeeai ngewa isu. Ĩĩ. Na mũyĩtha mwĩ open to each other wasye ĩ. Okw'a vailye ona vathi ona nona ndĩũvika. Ĩĩ. Na naku mũndũũme ndũkathate wambĩe kwasya, "Mũndũ wa mũthemba ũno wĩanĩawa." Mũkũlye wĩenda nĩka ata, ĩtonya kwĩka ata, kana twĩka ata. Wĩanĩwe nakwa ndianĩwa. Na in the process nũlearn maũndũ maingĩ, ĩĩ, na mwĩvundĩany'a, na mũyaka mũtwaano wenyu ũilũma. Ĩĩ. Nenda kwongela, Mercy, nenda kwongela nasye. Mũndũ ũsu akũlya sex yaĩle ũkua how long? Yes. Correction ĩmwe ngwenda kwĩka nĩ kana sex ti penetration peke yake. Sex is the whole package. Right from preparation, ti ĩla asũngũ metaa foreplay, up to penetration and orgasm. You, the whole process can take as long as you guys want to take. It can go for an hour, for 2 hours, for 3 hours, depending on what is it that you are doing within that time. Lakini ethĩa nĩ the penetration, penetration can last up to even 5 minutes. Ĩũtegemea na how somebody was prepared. Ĩĩ. It can also last for 20 to 30 minutes. It will depend on how guys are prepared and how excited you are for the activity. Ĩĩ. Yu kwoou ve ĩvinda ĩla ĩvangĩĩtwe. Kana yandĩkĩtwe. Kana yandĩkĩtwe vandũ ũkethĩa atĩ mwathi kĩtandanĩ mwaĩle ũkua ndatĩka 10, mwaĩle ũkua ndatĩka 20, aiye. Itegemeaa na many, many other factors. Ũndũ maikwĩa nasya. Whether, nĩkũtegemea na season ya mũndũ mũka, na pia mwĩ elĩ how excited. Nĩw'o vaa waweta ngewa ya andũ maendaa kũya maendete wĩanĩ. Ĩĩ. For example, ethĩa mũndũ nĩ ũkunĩkĩli ũnekiwe, by the way. Kwakya, kwakya, yu wona makai maumalĩte nyũmba saa 11, Mayasya mena meeting sya kwakya kwakya, lakini ukweli nasyo meeting maendete o meet girlfriends. Maendete o meet girlfriends. Yu tosu endete o meet girlfriend na ose ũkathi wĩanĩ. Of course, ndakuwa ĩvinda ĩasa. Kĩtumi nĩ kĩndũ ũkũnĩte kya mĩtũkĩ asembete na nĩ kya kũya. Yu kĩndũ kĩĩ, it depends on many factors. Syĩtawa quickie. Okay. Yethĩa syĩtawa umasi. Lakini we twasya kũu vai ĩvinda, I think ũsũngĩo ũla kamili nĩ vai ĩvinda ĩla yaandĩkĩtwe, kana waĩle ũkua ĩvinda ĩna. Ĩvinda ĩla mũkua yĩtengemea na many other factors isu twaweta. Na I think point yakwa emphasis nĩ kana sex tio just penetration. Ĩĩ. Tio twĩko ĩla walika nthĩnĩ yu jo mũtala aiye. Na kweli, madam, kũlingana na ũkunĩkĩli waku, andũ mama prepare na Andũ aingĩ nĩma prepare na initially. I can, nũndũ twasye from experience ya marriage. Andũ ala newly married, nũndũ mwĩna excitement na mwĩna all the time, na mwĩna distractions ya syana, athũkũmi, kana relatives. You can prepare each other for long. Nũndũ you have all the time and the luxury na the excitement. Lakini with the time, ũndũ syana syoka na mwambĩĩa ku host relatives, mwaandĩka house girl, maũndũ nĩmavĩndũkaa. Yu ĩthĩa karara kau mwatembea mũikũna na kĩtimba kaivo. Yu kara, na ũla ũndũ ĩthĩa saa ingĩ no mũkate, wĩsĩ mwĩ newly married, no inyuĩ mwĩelĩ nyũmba. Ĩĩ. Nĩ ũtembea nyũmba mwĩ athei. Na isu nĩ eta excitement. Ũkethĩa appetite yũke. Ũkethĩa appetite nĩyoka. Lakini yu syana syoka ĩia no ĩkwĩtĩka. Leso nĩ yesu, nĩ lazima wĩkale ũkũnĩte ngũa nũndũ wa andũ ala angĩ me nyũmba. Maũndũ nĩmavĩndũkaa na equation yũvĩndũka. Na responsibilities pia syambĩĩa kũka. Ũkethĩa yu, mwĩũnena about love. Ĩĩ. Nĩ mũnena about bills. Na maũndũ ala angĩ ma responsibilities. Ĩĩ. Kwoou, isu syo syĩndũ imwe sietae changes. Ũkethĩa focus yenyu nene nĩyauma va, nĩyauma vala ve sexual intercourse. Na ndũkwona yu, vau yu waweta vau va akili yuma. Ĩĩ. Don't you think vau yĩvo tũlũngĩlya makaĩ? Ona ti, ona mũno malũngasya amũka, by the way, ũndũ twaisye ĩ, kĩndũ kĩĩ nĩ both ways, ti one way. Ĩĩ. Ve andũ amwe wĩthĩaa ũ mũndũ ũme nĩwe wakuwa mũno nĩ nũkwĩsilya maũndũ ma rendi, labda ethĩwa ũkwati nĩ mũnini. Mwĩthi kĩtandanĩ na ayenda, we ũyenda mwambĩe mapenzi, akwambĩa kũtavya yu ona ndiĩsĩ tũumya rendi wa mwei ũno va. Ndiĩsĩ ũnĩ tũkokĩla twĩkĩa. Ndiĩsĩ ũnĩ lĩu ũkauma va, ũkethĩa njamaa ona akili yake ndĩ vau, nũndũ wa majukumu ala wĩ namo. Ĩĩ. Kwoou, tio kwĩthĩa aũme nĩmo malũngaw'a, saa ingĩ onamo nĩmelũngasya, kana onamo makalũngya amũka, ĩĩ, nũndũ wa focus ya kyaũ. Nũndũ yu ũndũ nĩkasyaĩtye nĩ atĩ, ndio kana nĩkokaa kana kambe ka kelĩ tuo. Ĩĩ. Lilikana ũnambundĩtye ũmbandĩkĩa tu message. Ĩĩ. Lilikana nũnambundĩtye kũngĩka. Kwanza navika nyũmba ũketha nĩnĩsĩ naĩlĩte ũkĩkwa, nĩtwaĩle ũthamba imwe, nĩtwaĩlĩte kũnengana lĩu. Nĩnasoete wavika ũu ũketha nũamba ũmbĩthĩa yĩkonĩ ũkangwata ũndũ ũkwenda. Kana vaa yu vena mwĩĩtu ũngĩ wa nyũmba, ndũngwata ũndũ ũnangwata. Ndũkwona yu, etha ndũngwata ta ngwambĩĩa ũmisi ĩngĩ kũkwata ũndũ nakwata, na maybe in the process, ngĩkwata mũndũ ũngĩ ũtonya ũngwata wĩthwa wĩanĩ kana vandũ vangĩ, na vayete thĩna. Mase the reality nĩ kana ĩ, you cannot be in honeymoon all through your marriage. By the way, ĩsu nĩyo reality. Nĩ whether the house girl is there or not, Ngai amwathima na syana, pia ve maũndũ ũteka in the presence of the children. Syana imwe syaĩsye. Kĩtumi onetha nĩmwaĩle kwony'a syana syenyu wendo. Ve wendo ũmwe at their age itaĩle kwonw'a. Kwoou ndwĩka maũndũ amwe in the sitting room area. Ũketela o ĩla mwathi bedroom. Ĩĩ. Aya, na nũndũ nĩ lazima mũnenge syana lĩu, nĩmũ prepare syana for tomorrow, onaku, and especially iveti ila ithũkũmaa. By the time syĩseũvĩka saa syaku syothi ũkoma, you are also physically tired. Na mwĩĩ wanoa pia, ona akili nĩnoie. Ũkenda ũtavya nesa, ũnatinda wĩanĩ, wĩna syana, aja, by the time ũthi kĩtandanĩ, wĩna vinya mũnini mũno, woshughulikia mwĩmĩu. Kwoou syĩndũ imwe nĩ circumstances, na nĩ seasons. Na itwaĩle ku appreciate kana season ya honeymoon yathela, pia be prepared kwĩkala season ĩsu ĩngĩ ĩte ya honeymoon. Hoping syana ii nikwĩana, mũtanamba ũkua mũno, na syĩvete mũtianĩsw'e ĩngĩ, mũsyoke part with almost you are going back to your honeymoon, though in a different way. Kĩtumi by the time syana syume mũsyĩ ona inyu nĩmũkũĩte, hormones nĩsyaolekile, excitement nĩyaolekile, na maũndũ angĩ maingĩ mavĩndũka. But at least mũkethĩa na time ingĩ together. Though that time you may not have now the energy and the excitement to have sex like the way you used to do it. Kwoou kĩla tũkeana nĩ for andũ ala matwaanĩte, also accept season. Kana ona mũtwaano wenyu ũkethĩa season ti mavinda. Ĩĩ. Ũkembwa na mavinda tofauti. Na mavinda asu tofauti nĩmwaĩle kũ adjust as a couple. Ta andũ mũtwaanĩte mũka na mũũme, mũkamanya ũndũ mũkũ adjust for every season. Kĩtumi ndũkũ expect I mean, season ya ũkũũ, mũmbehave ta andũ matwanie yo. Ti possible. Ona mwĩĩ wenyu nĩ different. Na everything has changed. Ũvyũvu you can't be the same. Ũvyũvu nĩwaolekile na maũndũ maingĩ. Na but isu ndiũmaanisha mũteka advantage ya, na ũkwambia, na wona, nĩw'a Akamba makwasya atumĩa masyokaa ndĩthya. Ndĩthya ti ndĩthya literally. Ivu nĩmo mambĩĩa ũsemania na ndogo ndogo twĩlĩtu tũini. Nũndũ tu twĩ na excitement. Nake pia nũndũ aume nĩ hunters. Na makwenda kwĩ prove kana me okw'o, ona kũtw'ĩka mũongo nĩwathelile vinya. Ĩla mewa maikũamo. Matw'ĩkaa maikũa, lakini ũkweli nĩ makũaa. Tũmutha ve tũmutha, kamutha kama katw'ĩkaa kati. Aiye, by the way, the reality nĩ kana lĩ, na amwe makenda ũtũtavya nesa. Nĩwĩthĩawa matonya kwĩka o tũmaũndũ. Lakini ũndũ ũla andũ makũnaa syĩndũ mena myaka 30 na 40, tiw'o ma 50 na 60 makũnaa. Ka mũlongo mbeke. Wĩthĩaa kathelete vinya. Na iw'o kwona aũme aingĩ asu makũie, na sorry to say, nũndũ nĩmakwenda kwĩw'a ũla ũndũ mew'aa me ivĩsĩ, mothi ũmelya kala ka blue pill. Ti kaa tũkwĩta Viagra. Ĩĩ. Ũkwĩthĩa mũsee akw'ĩe launching. Nũndũ osie kadogo dogo. Ngoni, mwĩĩ wake twĩ, nthakame ndĩsemba ũndũ yasemba, ena myaka 30. Ayũka kũũngama, ngoo ĩyũngama. Ĩĩ. Yu nake enda ũsembethya mwĩĩ ta mũndũ wĩna myaka 30, namo ona mamutha make me withstand vinya wa myaka 30. Ĩĩ. Kĩtumi nũvikie 60. Alright. Kwoou ona aũngama, ndakũna syĩndũ ũndũ wakũnaa ena myaka 30. Na nĩmaekana na ũnywa Viagra meeka kwĩyũmĩsya. Ĩĩ. Ĩĩ. Lakini masi ve kĩndũ kĩngĩ, ve syĩndũ ilĩ ndonya ũweta sya kũbuild kĩla waweta. Kĩndũ kya mbee pia, ona mwakwata syana, syana ivetangwe bedroom. Nũndũ iveti ingĩ nasyo nĩsyathũkie. Si, maiya vu katikati, iya kana vu kĩla saa. Especially mwakosana, kaiyawa vu nesa. Keiwo vu, na twana tũngĩ kekalw'a bedroom mpaka kakesa ũneneva vyũ. Ĩĩ. Ũkethĩa ka nĩ mũndũ mũnene, lakini aiĩtwe vau. Akatindwa vu aitwa kamami daddy. Kakilasa mwĩkita no, kwenda ũkĩla na kayũkĩla. Nako kayũkĩla. Kana kayambĩĩa kũĩa. Mũsee nako saa isu nĩndĩ ũkwendaa kwĩkata. Kũĩmĩĩa mapenzi. Yu ĩthĩa nĩ mwananga. Kana konthe kamina ũvina myei ta ĩtatũ. Ĩĩ. Kaĩle ũvetwa bedroom. Kĩtandanĩ kya mũtwaano. Latest May 6 kambĩĩa ũya. Ya, kambĩĩa ũya. Kambĩĩa ũya kevete, no wamongela, lakini o sawa. Ĩtatũ, ĩtatũ sawa. Nini naku. Ĩtatũ, aiye, ĩtatũ kamanthĩwa katanda va kando. Kavau kando kakomae vau. Kakomae vau. Saa ila nĩ mwa maintain joto by the way. Yu kamina ũvũna nesa, saa ila kakoma, nenyu mũkavũna mũndũ ũngĩ. Ĩĩ. Lakini yu ti saa kana kĩova wĩthiũka. Atena wĩa mwingĩ. No, yaani, no, ũshughulikia mwana mũnini, wĩminana nake, osethe nake. Nĩ kawaida kau wĩthĩaa sawa. Yu mũyo wa mũtwaano wĩthaa vau. Kwa mweleekasa mũno nũndũ isu nĩ kũteithio kove ũndũ mavĩndũka. Yu ku mweleekasa mũno ndakatule. Na watula, watula nũkaswa. Kana ũkasiwe. Kwoou, ndũkatũta ũtula. Kwoou nĩ kĩndũ very important. Ana ona yu tũneena, po aka mailye o kĩtandanĩ na amũme na yana yovu ĩmasyaĩtye. Ĩkũnwĩte metho kũvuka. Mwana akuma, no. Mwana wĩta syana, syana. Syana na. Aiye, withdraw twende, kana wona twakwosya matambia. Aiye, eka nasya atĩ, kĩndũ kya mbee nĩ na withdraw, lakini kĩndũ kya kelĩ, ndineta na yana kwa ũthũku. Na neta na yana nũndũ wĩthĩaa nĩ kana mwana mũsũvĩe mũlũmu. Ĩĩ. Mwana mũlũmu mũsũvĩe ũĩte nesa. Akunwĩtwo metho vala nũkwona zu, alert. Kiewe nũkwatwa inya. Nũkwata inya. Basi, ewa kwasya politician, ta politician ũngĩ waisye, sikusema weka taya uchome, nilisema weka taya gari ipite. Ĩno, lakini nĩ ũthũku. Ĩĩ. Yu mwĩananga mũsyĩ ũsu vyũ. Na mũsee nũndũ wa yana, sorry, nũndũ wa Ila story ya weka taya. Nũndũ wa kana kau. Aivika vandũ ĩthĩa ndekwenda kwĩnũka. Nũndũ kaemeie kuma wĩto na enũka. Ĩĩ, vati kĩndũ kĩendee. Because kwĩthĩa akyaiw'o na metho, atĩkalanga ũvuvu ayambĩĩa ũkwatanga inya. Ĩĩ. Wĩw'e inya asya, "Ndokonya mwana." Ĩĩ. Mwana eonjwa, onjwa, onjwa, ĩthĩa alĩkusa ũkwata kĩndũ. Ĩĩ, kana lĩkwe akome. Kana lĩkwe akome nũndũ nake ũndũ yaĩroka saa 12 esilĩte vala vandũ twaweta, yu kũu katika mĩvango yu ĩthĩa nĩ wananga. Kwoou so sometimes we contribute, eh? Kana kũkave.